musique funèbre. Quand, rêvant de la mort et du boudoir absent, je me sens tenaillé des fatigues physiques, assis au fauteuil noir, près de mon chat persan, j'aime à m'inoculer de bizarres musiques, sous les lustres dont les étoiles vont versant leur sympathie au deuil des rêves léthargiques. J'ai toujours adoré, plein de silence, à vivre dans des appartements solennellement clos, où mon âme sonnant des cloches de sanglots et plongeant dans l'horreur, se donne tout à suivre, triste comme un son mort, close comme un vieux livre, ses musiques vibrant comme un éveil de flots. Que m'importe l'amour, la plèbe et ses toxins, car il me faut à moi des annales d'artistes, car je veux aux accords d'étranges clavecins, mais noyé dans la paix d'une existence triste, et voir se dérouler mes ennuis assassins dans le prélude où chante une âme symbolique. Je suis de ceux pour qui la vie est une bière, où n'entre que les chants hideux des craque-morts, où mon fantôme là, comme sous une pierre, bien avant dans les nuits causes avec ses remords, événement appelle mon l'ombre familière, qui n'a pour l'écouter que l'oreille des morts. Allons, que sous vos doigts, en rythme lent et long, agonisent toujours ces mornes chopinades. Hein, que je hais la vie et son noir carillon. Engouffrez-vous, douleur, dans ces calmes aubades. Où je me pense ce soir aux portes du salon, pour chanter en enfer les rouges sérénades. Hein, funèbre instrument, clavier fou, tu me railles. Doucement, pianiste, afin qu'on rêve encore. Plus lentement, plaît-il. Dans des chocs de ferraille, on descend mon cercueil. Parmi l'affreux décor, des ossements épars au chant du funérailles. Et mon cœur a gémi comme un long cri de corps.